I televidente, danki pa sigui ku nos. Bo ta den Koffie Notisia. Nos invitado di awe, manera mi anunsiá kaba, ta eks prome minister di Kòrsou, señor Gerrit Schotte. Señor Schotte, huntu ku nos, nos ta tin un kombersashon tur e último dianan aki, for di siman pasá djabièrnè ku e sekretaris di e Kolegio di Supervishon Finansiero, señor Kees van Nieuw Amerongen, ku ta saliendo, por sierto, For di e Kolegio di Supervision Finansiero duna algun deklarashon ku laga nos bisa hisa algun wenkbrou. No seka tur hende pero seka vários sí den nos komunidat i esei ta ku Kòrsou tabata esun ku tabata benefisiá i Sint Maarten tabata esun ku tabata paga den Antia sigur pa loke ta trata seguronan sosial, SVB, tambe penshun etcetera. Pues Esei i algun kos mas a tira un bista ku tabata poko diferente di lokual nos a bin ta tende tradishonalmente di politikonan sigur aki na Kòrsou ku ta ku Kòrsou ta esun ku tabata e kontributor di mas grandi ku tabata karga su peso i di otro islanan den Antia. Den kombersashonnan ku sigui den fin di siman entre otro ku eks minister di Salú Públiko señor Omayra Leeflang a atmití ku bèrdat E situashon tabata asina sigur pa loke ta a lo ménos SVB i ku nan tabata sa, señora Leeflang a bisa ku ora ku desmantelá Antia, ku por sierto señora Leeflang a asta bisa ku e no tabata di akuerdo pa desmantelá Antia, ora ku dies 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 a yega nan tabata sa ku lo a bai tin hopi peso entre otro riba SVB pa motibu ku Sint Maarten nos no ta bai haña sèn di Sint Maarten mas, e benefisionan ei nos no ta bai haña mas. I tabata prepará p'esei, tabatin leinan na lugá ku mester a tuma, leinan ku no por a tuma den Antia pa motibu ku e no tabata kumí di Sint Maarten, i tabatin henter un plan. Pero ora dia CCS a yega, naturalmente gobièrnu a kambia, gobièrnu nobo ku a bin a no a sigui ku e plannan aki, no a hasi lokual tabata responsabel, no a kuida di Kòrsou bou di e kondishonnan nobo ku a bini i a disidí di hasi otro kos i a laga tur e kosnan bai atras i nos ta awe den e situashon ku nos ta, entre otro ku SVB. Esei ta e lokual nos por a tende di eks minister di Salú Públiko señora Omayra Leeflang. I p'esei awe nos tin huntu ku nos eks prome minister di Kòrsou, E promé promé minister di Kòrsou, señor Gerrit Schotte. Señor Schotte, un felis mente pa bo. Un felis mente na promé lugá, Marco Zani, i tambe na tur bo televidentenan awe mente den Kòfi ku Notisia. Señor Schotte, mi ta ba tuma nota di e deklarashon di señor Van Nieuw Omeronge, laga nos kuminsá einan. Ki bo pensa di esei? Mi ta di akuerdo ku e lokual ku bo ta bisa pa ku e fondo di salubridat. Sobrá kosnan sin Nos no por generalisá ku Kòrsou tabata ta un ontvanger den sobrá na nos bisa kontribushonnan den e pais. Ora bo yega na Axeins, obviamente ku un poblashon di 150 mil habitante, ku ta mas grandi ku esun di Sint Maarten i otro islanan, nos tabata ta esun ku tabata kontribuí mas tantu den e KAPA ku ta Axeins. Pero den e kaso aki sigur ku un Sint Maarten, un isla ku un Un gemiddelde di un pueblo hopi mas yong. Obviamente den e fondo di salubridat nan tabata ta e pagadó, anto nos tabata ta esun ku tabata tin e benefisio di esaki. Ta p'esei mes nos tin un par di luna kaba ta bisando ku un di e solushonnan término korto, pasobra manera bo sa despues di sinku aña ku A neglishá for di 1997 e problema real ku tin den e fondo di aov i tambe e fondo den salubridat i ministernan di finansas di turno for di 97 bin ariba a neglishá e kartanan ku direktor di SVB a manda bisando ku ta bai tin problemanan den aña 2010 diesun pasobra e vergrijzing den e periodo aki lo ta asina grandi surpasando e merkado laboral di esnan ku tin edat pa traha i ku ta den e situashon sano di no ta eksigí for di e Fondo di Salubridat ni tampoko for di e Fondo di AOV na e mate ku por ehèmpel esnan yegando ya e edat di sesenta ta bai hasi el. I obviamente esnan drentando den e edat di sesenta bai ariba ta esnan ku tambe ta hasi hopi bia mas aanspraak riba e Fondo di Salubridat. Ke men Sí, señor Ameron ta bisa cu el a constata esaki. Lamentablemente mayoria bia e hulandes europeonan aki cu ta bini den e comisionnan aki ta bisa e berdadnan ora nan ta bay. Esei ta na promé lugá. Ora tabata sintá riba e stul, nunka e habri su boka i bisa lokual realmente a pasa. Dies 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 tabata ta traha rondó di un fecha masha bunita mes, pero mal prepará, mal organisá. No ta bèrdat ku ta tin un lei kla trahá lagá atras dor di señora Omayra Leeflang. No ta bèrdat. E señora Omayra Leeflang ta gaña? No, no ta bèrdat. No ta bèrdat ku el a laga ningun lei kla trahá, pasobra si no e minister di Asuntunan Sosial, señor Hensi Koeiman i señora Jacinta Constancia, ámbos lo a haña e plan aki riba mesa i e leinan kla traha ku e ta bisa ku nan a bai laga atras. Anto no ta bèrdat, nan no a hañ'ele. I un lei Traha ki bo ke men? Un un A-viertje ku un par di òf teksto hinká riba dje? Kiko bo ke men lei kla traha? Lei pa wòrdu presentá na parlamento? No ta bèrdat. No ta tin ningun lei kla traha pa wòrdu presentá na parlamento pasobra despues di ehersisionan zowel di Ministerio di GMN, Finansas, di SOA, Ministerio di Asuntunan Sosial i Labor, Ta apenas na aña 2012 kuminsamentu un konsepto di lei a yega Raad van Advies i Sociaal Economische Raad pa e por wòrdu tratá pa finalmente ora e retorná bèk ku hopi bia ku puntonan pa agregá pasobra ta p'esei bo ta manda nan pa e bodynan di konseho aki pa despues Raad van Ministers por Finalisá e konsepto final i btn na Parlamento. Pa esei a sosodé, señor Omayra Leeflang mester a pasa e ruta aki, anto e no hasié, anto e mes ta atmití pasobra e paisnan den Antillas Hulandes no a permití niun hende bai traha riba niun proyekto di lei Pasobra nan di warda, warda desmantelashon tuma lugá, anto despues kada pais, kada parlamento bai traha riba nan kos. Anto esei no a tuma lugá i no tabata tin ningun plan i lamentabelmente nan no ta tin ni e desensia di hasi un overdracht. Manera bo sa, gobièrnunan òf di tradishon bo ta hasi overdracht di trabou ora un gobièrnu nobo bini despues di un elekshon. Ni Teritorio Insular, Bestuurscollege, dia 3 di sèptèmber ku tabata e laste dia ku Bestuurscollege di Teritorio Insular a reuní, 3 di sèptèmber 2010, drentando ya 4 di sèptèmber ku ta tin reunion largu 4 di sèptèmber 2010 kaminda leinan tabata bai wòrdu aprobá pa drenta i prepará tur kos pa 10 di òktober 2010, no ta tin un overdracht di Bestuurscollege di Partido par na e gobièrnu nobo transitorio ku a sinta seis siman. Pero tampoko 9 di oktober 2010 ku gabinete Emily de Jong Elhage dos ta sinta komo de laster bia, nan no a prepará dokumentonan pa hasi un overdracht n'e gobièrnu nobo ku ta bai bini. Te pa bo papia ku bo a laga un plan atras. Aun, e ámtenarnan si ta ei sinta. Anto ta nan ta e úniko hendenan ku nos haña sintá einanan ku lo por a hasi menshon di sierto problemanan agudo ku tin, Pero no pero. tabatin ni menshon di e e situashon? Bon, mi ta kere e mandatario responsabel e ta laga un stuk, un doshé atras ku un overdracht. E no hasi esaki i finalmente bo ta yega na e punto final ku ta tin un lei kla traha, butá patras pa por wòrdu aprobá? No, e lei no tabata ta zover i tur hende tabata sa i no dor di ku señora Omayra Leeflang a hasi un bon trabou, no. Al kontrario, ta dor ku e kartanan di SVB di direktor a pop up sali ariba ku nos a bin tuma nota ku 13 karta a wòrdu mandá den un lapso di tempu di 97 te ku 2010, anto ministernan Sinta den Antillas Hulandes no hasi kaso ni p'e fondo di AOV ni p'e fondo di salubridat. Señor Schotewak, si na mi komprende bo bon. Si, SVB a a manda bisa informá gobièrnu di e situashon ku ta bezig ta desaroyá i ku Kòrsou ta bin hañ'é aden. Señor señora Leeflang ta bisa ku ora e tabata minister nan tabatin, e ta bisa, nan tabata Bon na altura di e situacion y nan a purba resolve pasando cierto leynan den Antia, pero e leynan necesario ey cu entre otro por ser hisa edad di pensioen a lo menos un of dos tres aña of algo asina di un manera cu e lo no a bini di golpi, a haña hopi resistencia di Sint Maarten. Esaki ta locual e ta conta nos. Pues ta tin cierto complicacionnan pa cu obhecion di Sint Maarten cu no por a haci cierto cos pues a. Ta tin un plan. Atrobe mi ta usa e palabra plan, pero ta tin, sí, ta tin un plan, asina ta bis'é. Ja, Ku na semper tin un dies dies plan. dies, Semper tin un plan. na dies dies dies, lo a ora ku Kòrsou bira un pais riba su mes, anto e ora e ta kuminsá ehekutá esakinan di un manera ku bo ta suavisá impakto negativo. So, abo ta bisando mi ku ora bosnan a yega na dies dies dies, bosnan no a haña nada di esaki. Bo sa kiko ta importante? Nan ta tin un plan. E fecha dies dies dies. Riba e fecha aki ora bo ta plania pa un pais nase desmantelando Antillas e ora e mester tin un plan. Ante plan ei no tabata tin un ley cu na un dado momento nan tabata tin cla buta pa bay atende cu e problema aki. Al contrario, nan a bende pueblo cu tur cos tabata resolve na momento cu Debenan astronómiko ku a wòrdu kreá durante e último 30 añanan di goberashon a wòrdu saneá. Ante esei tabata e úniko kos ku nan tabata tin den nan boka tur dia di nobo, ku nan a drecha e startpositie di pais Kòrsou na momentu ku nan a negoshá nan pakete. Anto si bo ta papia di schuldsanering, bo no tin ku duda, señor Marco Zani i pueblo di Kòrsou, ku nan no ta esunnan ku tabata bai konta Promé ku nan gana elekshon ku tin problemanan ku nan a laga skondé den lachi. Anto t'esei nan a hasi ku fondo di aov, t'esei nan a hasi ku fondo di salubridat. Nan ke men, nan ta keda sin konta historia real ku tin problema den e fondonan. Nan a keda sin bisa ku por ehèmpel, wak paso kon fásil tabata ta pa bo sa ku Boneiru, Sint Maarten, Saba ku Statia su poblashon ta mas yòn ku esun di Kòrsou. Masha fásil, ta tin un SVB, ta tin un bundel di pagadó di prima. Dus ta obvio ku na un dado momento den e proseso aki señor Marcosani i pueblo di Kòrsou tabata tini un database bou di un kapa ku por a bisa bo i segmentá eksaktamente kon e situashon ta bai ta, nan por a simulá kon e situashon ta bai ta 11 di òktober 2010. Anto nan no hasié. Anto si nan hasiel, nan a reservá esaki. En todo kaso, promé ku elekshon di 27 di ougùstùs 2010, úniko kos ku nan a splika pueblo ta ku nan a sana, sania debe, e situashon ta gezond I ku nan ta bai drenta den un posishon sano. Anto nan no tabata esunnan ku tabata bai advocate den momento i nan tabata bai boga pa informá bo, warda, tin dos pustema grandi, serio, di fondo di aov i di salubridat públiko ku ta un un problema finansiero, nan tabata bai konta bo promé ku dies di òktober tuma lugá. Ke men, Esaki ta e motibu polítiko pakiko niun di nan nunka no a papia over di e dos problemanan aki. Sinembargo, sinembargo, mi ta bolbe ripití, si un desmentelashon di un struktura konstitushonal ku a perdurá mas di 54 aña tabata wòrdu disolvé, lo tabata lógiko ku lo ta tin un overdracht na drechi, anto ku lo bo hunga, nan nos bisa, Sportief, ni maske no tabata esun ku ta bai goberná siguiente meinta ku lo basi un overdracht keurige netjes zowel di teritorio insular, zowel di gobièrnu antiano ku ta stòp di eksistí, anto bitan na e gobièrnu transitorio di seis siman, plus bitan na e gabinete nobo ku a sinta 10 di òktober 2010, e doshei kaminda ta buta tur kos ku ta un prioridat en orde. Pasobra mañan, si tabata tin leynan berdad kla buta riba mesa, kla pa bai pasa pa fondo di AOV i fondo di salubridat, nos lo kue bai Staten ku nan 11 di oktober 2010, pero esei no tabata e kaso. Mi ta agrega lo siguiente, no lubida ku e historia di AOV ta bini na ku nos tabata ta na aña 65, nos tabata ta kaba na un edat di 65 aña. Ta gabinetenan di Partido Nashonal a kambia nos edat di 65 na añanan 70, nan a mand'ele seis dos, i na añanan 90 gabinete Maria Liberia Peters a kambi'ele bai 60. Dikon e dunadó di trabou mas grandi den añanan 70 tabata ta refineria, Shell. Anto Shell tabata tin komo Maatstaf, ku na edat di 60 bo ta ba ku penshon. E gobièrnu den e tempu ei, na añanan 70, a disidí ori pa kambia nos lei di penshun di 65 traha stapsgewijs bai 60. Anto nan a hasiel den dos stap, 62, 60. Ke men, no ta asina ku nos no tabata sa ku edat di penshun. lo tabata ta tin un fondo mas solvabel na momento ku e ta den edat di 65? Sí, paso aktuarisnan a kalkulá na añanan 90 ku no tabata ta ideal pa nan a sigui e ruta di baha bai 60. Al kontrario, nan a bisa nan kaba na añanan 90 ku nan mester a bai bèk na e situashon di 70, ku nan mester a bai bèk na 65. Anto bo ta weta ku e tendensha awe ta bai bèk 65, asta paisnan den Reino Hulandes a bai kaba 67, den e kaso ki Hulanda. Ke men, i rònt mundu bo tin e tendensha aki ku bo tin ku bai e edat ei. Ta p'esei nos ta bisa lo siguiente. A término korto, pasobra e fondo no ta solvabel awe ainda, eigenlijk lokual nos tin ku hasi ku e fondo di salubridat ta sluit aan un seguro internashonal, un seguro ku tin un pakete di klientenan ku na momento ku nos hinka e 150.000 habitantenan den dje, e problema di nos grafiek di e merkado laboral di edat yong trahando pa paga pa e fondo por tin sufisiente anto ku esunnan ku tin edat avansá no ta claim mas tantu ku nos tin ta pagando komo prima den e fondo ta balansá pasobra manera mi ta weta awor aki ni kiko nan tuma desishon nan ta traha no hospital mas karu ku lokual el a wòrdu premirá. Nos tin informashon ku awor aki nan ta pasando skondí un aprobashon di un èkstra pa trahamentu di hospital ku nan no ke p'e aparesé muchu duidelijk den transparentemente den henter e proseso. Pero atrobe, trahando un hospital mas karu, señor Marcosani i pueblo di Kòrsou, úniko kos ta ku mañan bo ta bai tende ku bo tin ku paga mas tantu na prima pasobra obviamente e operashon di hospital ta drei dor di ku bo ta paga mas tantu leegtarief na momento ku bo ta drumí den e kama, na momento ku bo ta den servisio di henter e hospital. Ta asina hospital ta paga su operashon, kobrando e seguro sosial òf e seguronan privá un tarifa mas altu. Anto pa bo haña un tarifa mas altu pagá, e fondo di seguro sosial mester tin mas sèn den dje. P'e tin mas sèn den dje, nan ta bai subi e wèrkgever i e wèrknemer su bedrag di kontribushon. Pa evitá esaki na término korto nos ta kere ku nos tin ku yama Alliance, Bupa, un di e monsternan grandi fonan ku tin miyones di kliente den nan pakete i ku ora nos benta e 150.000 habitantenan e karchi ku nos haña ta un karchi ku por ta nos tin asta dekking pa e teritorio norteamerikano, Zuid-Amerika, Karibe i por ta Hulanda na Europa, un karchi ku ta duna bo tur kos ku bo ta ferwagt di haña den un seguro sosial, anto ku na final di dia por ta asta e prima nos ta paga ménos dor ku nos por sera un bon deal. I mi ta kere buta SVB komo un un kantor atministrativo un ratu pa henter e proseso aki paso mantené e fondo solvabel bou di e sirkunstanshanan aktual kada bes bèk bai claim e pueblo ku ta e pueblo Trahadó tin ku paga mas prima pa hasi e fondo solvabel siendo ku fayonan di gobernashon durante e último 30 añanan a buta ku awe obviamente en bes di nos a krese komo poblashon bira un poblashon di 300.000 habitante ku un forsa laboral yòn mas grandi ku esun ku a yega edat avansá ku ta bai claim riba e dos fondonan di aov i tambe seguro sosial no a tuma lugá. Promé ku nos promé ku nos bin bèk na e proposishon pa un solushon riba término korto manera bo pone di un verzekering, un kompania di seguro, na dies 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 ora ku boso a sinta boso no tabata sa di e situashon ku e fondonan aki dikon boso no a a A hasi algu asina i e tempu ei. Bon, ora bo ta drenta, un desei so tabata ta e úniko problema ku bo ta tin. Bo ta tin henter un aparato, ámtenarnan no tabata ta konosí, ta tin un clash entre ámtenarnan ku a traha den Antillas Hulandes i esunnan di teritorio insular. Por ehèmpel, esunnan den Antillas Hulandes tabata traha ku un software den registrashon di dokumentonan traha den dos. Esunnan di Den dos. Eilandgebied tabata traha den un sistema ku tabata traha den a base di Microsoft, ke men Windows, ke men bo tabata tin i esunnan di Antillas ker a keda traha ke kos ku nan konosé, anto esunnan den Eilandgebied ker a keda traha ke esun ku nan konosé. Awor kiko a pasa? Tres siman, kuater siman largu Raad van Ministers no tabata haña dokumento. Op gegeven moment nos a kuminsá kana e trail di e dokumentonan, unda e dokumentonan ta. Nos a bin e documentonan riba e mesa opgestapel ta yegando plafond di e ambtenarnan. Dikon? Pasobra. Si documentonan no tabata yega ni ministerraad, mi bo ta papia nou aki di un caos total. Si, cu un agenda di e prome Raad van Ministers tabata tin apenas 30 agendapunt. Dikon? Pasobra stuknan no tabata yega. Dikon e stuknan no tabata yega? Pasobra nan no tabata sa con procesa. E sistema. Pa bo, pa bo weta kon desorganisá e dies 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 a wòrdu prepará. Anto pa mi nombrá bo un ehèmpel di un kos asina importante ku ta sona por ta, ya, onnozel, ya, dokumento. Pero si dokumento no yega, bo no ta tuma nota, niun minister no ta tumando nota kiko ta e problemanan ku nan tin den nan ministerio. Anto no ta un problema ta tin, ta hopi problema ta tin. Pero mi ta kere tardi òf trempan Personanan responsabel, Direktor di SVB a pidi su reunion konserní pa na un dado momento el a splika over di su fondonan. Anto ta na e momento ei henter e gabinete por a buig riba esaki pasobra atrobe mi ta bolbe ripití un overdracht dossier ku tabata indiká tur e puntonan di prioridat pa atendé. Pero, no lubidá, m'a kabi konta bo ora ta e rason polítiko, no tabata na nan kumbiniensia pa konta despues ku nan a hasi e pakete di negosiashon pa nan a hinka Kòrsou den un situashon sano ku nan a resolvé segun nan di e forma stratégiko nan a resolvé e problema finansiero ku tabata tin den e pais aki ku nos a tin un debe kasi na 6000 mion florin di debe. Nan tabata esun ku tabata bai konta bo ku tin dos pustema ta krea pa aña alrededor di shen, 150 miyon florin di deficit. Pasobra no tabata na nan interes. Ke men, nan no a but'é nunka riba papel. Ke men, ta tardi of trempan ta, ya, un un direktor di SVB, ambtenaar, top ambtenaarnan, financiën, Hendenan ku a sinti na un dado momento ku ta onhoudbaar di nan keda skonde por ta lokual e gobièrnu kier a skonde anterior, nan ta tin ku konta e situashon pasobra ya e ta kuminsá impaktá e fondo di finansas. Pero bo tin ku tene kuenta si ku bo tabata ta blindsided dor di e manera iresponsabel di traha di gobièrnunan, en todo kaso di Antillas Hulandes anto den E kaso aki Bestuurscollege esun di Teritorio Insular ku tabata tin tur e problemanan aki on top of their list, pero e list ei nunka nan no a a bother di share esaki ku esnan ku ta bai bini. Pasobra mi ta kere ya e rencor ku tabata tin ku nan no a goberná 10 di òktober 2010 a perdurá pa demasiado tempu. Nos tur ta kòrda kon ta tin hende ku tabata hura ku e gobièrnu no lo a sinta ni 10 di òktober 2010. Nan a bisa e minister plenipotensiario na Hulanda ku a baha, keda Hulanda, no bin Kòrsou. Paso tardi òf trempan e gobièrnu ta kai, bo tin ku bai bèk na bo posishon di minister plenipotensiario. Ta hopi kos a sosodé den e periodo di 10 di òktober 2010 bai dilanti. Te pa nos papia ku Tur problema of tur kos tabata ta transparentemente butá nos dilanti. No, no, tabata gande de weg nos tabata bin haña sa di tur e problemanan ku nan a skonde den un lachi anto pa nan nan a kere nan tabata bai goberná 10 di òktober 2010. Dor esei nan ke men ku e informashon ei den gobernando garantisá pa kuater aña ya nos lo konta e pueblo ku tin un problema den e fondo di AOV i e fondo di SVB, pero nan a kere ku nan mes lo hasi el. Finalmente awe nos a sinta ku e problema ketu bai. I bo proposishon, señor. Bo a bisa un kos hopi importante, Marco Zani. Sinku aña pasa anto nos a sinta ketu bai ku e problema. Esei ke men ku ni CFT, ni e gabinete interino ku a wòrdu butá dor di Frits Goedgedrag pa handle e situashon agudo aki, resolvé lokual un gabinete polítiko no por a resolvé. E taken kabinet ku a bini despues pa seis luna, yen profeshonal, a ta nan sintá enanan ainda. I awe e gabinete ashes. Sinku aña pasa, ante problemanan t'ei ketu bai. CFT ku a wak tur e medidanan ku nan a tuma i a duna nan lus bèrdè pa apliká nan. E problema a wòrdu resolvé? CFT mes ta bisa ku nos mester papia dje problema siman Ku nan pasá. t'ei ainda. SVB su fondonan no ta solvabel, anto AOV ke to bai ku e medida di 65 aña te ainda nan a solushoná e problema. Awe nos ta pagando florin riba kaba regel di recept ku a pone hopi preshon riba diferente hende, diferente kos, pero ainda e problema no ta Solushoná solushoná finansieramente. finansieramente. Dus mester di un solushon. So ok, so awor, señor Schotte, abo ta proponé Locual ama comprende como un tipo di privatisacion. No, e ta un, un, na termino corto, admiti cu SVB, sin tin un ploeg di mas hende bibando na Corsou, sin por amplia su 150 mil habitantenan na 350 mil of 400 mil habitante, anto cu den e ploeg adicional di 200 pa 250 mil hende, e grupo ei ta un grupo di entre 18 pa 35 aña, cu pa e proximo 30, 40 añanan no ta, no ta. claim riba e fondo di salubridat, no ta claim riba e fondo di AOV. Unu, pasobra bo ta mas gezond. Dos, pasobra bo no ta na edat di penshun ku bo tin ku kobra for di e fondo di AOV. Anto ku bo ta kontribuí pa 30, 40 aña den e dos fondonan aki. Esei lo tabata ta e solushon pa SVB, pero na e momentonan aki esei no ta e kaso. Pa nos yega na un poblashon di 300, 350 mil, 400 mil habitante, bo tin ku traha un immigratiebeleid ku ta bai tuma 10 aña pa bo por yega na e resultado ei. Anto nos tin esei tambe den plan, traha e immigratiebeleid ei pa bo por atraé e 100 mil habitantenan yu di Kòrsou ku ta bibando afó, pero ku no ta rekonosé oportunidatnan bèk den nos pais pa nan retorná bèk. No tin barionan nobo ku espektativanan awe di normativanan komun i koriente ku ta wòrdu bibá den otro paisnan rònt mundu pa nan retorná bèk na pais. Pasobra bo tin ku atmití ku un hóben profeshonal bibando ku su famia afó no ta bin biba pa bin kumpra un kas den Dominguito ku a wòrdu traha 40 aña pasá. E standardsnan di 40 aña pasá no ta meet su requirementsnan, e general requirements ku e ke tin den su kas awe. Ke men mester bin barionan. Tur e kos ei ta bai tuma tempu. E kos ei ta término largu. Esei lo tabata e solushon pa un seguro sosial pa e fondo di AOV i e fondo di salubridat. Mirando ku esei no por tuma lugá den un lapso di tempu, pero bo ta bai hink'é den implementashon sí, mester di un solushon término korto. Esei ke men ku gobièrnu di Kòrsou tin ku pidi kompanianan grandi, e multinashonalnan i fonan, ofertanan, mi ke asosiá mi mes ku bo fondo di seguro sosial, mi ke duna bo 150 mil kliente nobo. Kiko mi tin ku paga bo na prima? Anto, lokual mi tin ku paga na prima e koi mi ta regla den lei. Si ta un periodo transitorio di 10 aña, so be it. Pero nos tin ku realisá nos mes ku di e forma aki, kada bes bèk, bai bèk na e pòtmòni dje pueblo, ku obviamente su forsa di kompra ya kaba wòrdu impaktá. Preisnan, kosto di bida no a baha, kosto di bida ta subiendo, inflashon ta asotele. Ora inflashon asotele, su salario no ta wòrdu tresé bèk den e balanse di e porsentahe di inflashon. Ke men e no tin un nivel di bida ku ta wòrdu balansá bèk na inflashon, no, e ta keda biba kada bes bèk di nobo ku inflashon. Kosto di bida ta subi, anto su forsa di kompra na e normativa di su salario ta bai bahando kompará ku e preisnan den merkado. Dus ku otro palabra, si nos sigui dal e ku ya kaba haña un par di hit ku OZB, grondbelasting, ku a wòrdu kambiá den OZB. Bo tin penshonadonan ku a kabi paga nan kas hipotek, awor nan ta haña nan ta paga mas belasting riba un propiedat ku ya kaba bira di nan. Pero nan forsa di entrada a baha, penshonadonan ta. Awor puntra nan si nan tin un penshun dor di nan trabou. Hopi di nan ta AOV nan ta kobra, pero nan ta bai paga atrobe n'e mesun fondo ku nan a paga 40 aña largu pa nan por a kobra AOV, awor nan tin ku entreg'é bèk pasobra gobièrnu ke mas sèn via di e OZB. Ba dale ku un OB di 9%. Bo ke dale awor aki ku un OB nobo di 11%. Nos tur sa ku gobièrnu su medidanan ke el a, e e solushonnan ke el a trese na mesa no a duna resultado. Bo ta kere un gobièrnu bin introdusí i traha un lei di konsepto di un OB 11% pasobra e ke laga tur kos budget neutral? Absolutamente ku no. Ta pasobra nan mester di mas sèn den kaha di gobièrnu. Awor for di 1999 nos sa ku OB a wòrdu introdusí ku schakel. Ke men a tuma bo for di 99 pa bo yega 2016 pa komersiantenan a splika bo ku bo tin ku kita schakel, anto awor bo ta bai kit'el? No. Laten we elkaar, elkaar geen mietjes noemen. Nan a bin ku un OB di 11% pasobra nan mester di mas sèn den kaha di gobièrnu. Anto si e no ta bai produsí mas sèn den kaha di gobièrnu, nan no tin sentido di introdusí el. Ke men, biniendo bèk, no, no ta privatisashon. Ta un solushon na término korto, anto realisando bo mes, atmitiendo ku si bo no hinka e 150 mil habitantenan, klientenan, den un pòt kaminda por ta tin 5 mion, 8 mion habitante di diferente parti di mundu ku diferente edat, anto dor di ku nan ta asina grandi na un fondo, e 150 mil ei por ta nos tur na 65 aña, no ta impaktá nan fondo, basta nos paga e prima ku nan ke. E karchi ku mi ta haña, ku ta mi trabou, mi labor, mi responsabilidat pa abo komo pueblo ta duna bo un karchi, no ku mi ta paga mas anto mi ta haña ménos, mi ta duna bo un karchi ku bo ta haña lokual bo meresé. Ora bo tin ku bai dòkter di wowo, bo ta haña dòkter di wowo pagá. Ora bo tin ku bai dentista, tin un rapòrt, kada bes e minister ta papia di e rapòrt, ku 93% dje pais tin problema ku dentadura. Kon por ta ku bo sa ku mas ku 90% di bo pais tin problema ku djente, ku nan dentadura, anto bo no a traha un pakete pa bo bishita dòkter dos bia pa aña, pa un schoonmaak? Anto ku bo por paga sierto prosesonan pa un dòkter, un dentista atendé ku bo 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 poblashon. T'esaki ta e fondo sosial su trabou pa duna bèk un pueblo, un suidadano, lokual e ta sinti ke meresé di aña i foral ora bo paga asina tantu aña den un fondo. Bon por bisa un señora di 103 aña ata un rolstoel segunda mano aki pa bo pa bo biba den dje pasobra ya no e señora di 103 aña ta esun bo tin ku konsiderá ku a paga mas tantu aña den e fondo anto bo ta manda un rolstoel bieu p'e ta un geval toevallig real dos luna pasá a manda un rolstoel segunda mano Pa un di e pagadó di belastingnan mas largu bibá den su bida, anto nan a manda un kos segunda mano p'e. Nos a intervení, el a haña un ròlstul nobo den ménos ku kuater ora. Pero pa mi duna bo un ehèmpel, ora bo tin problema finansiero den bo fondo sosial, kon bo ta bai over na trata bo komunidat? Anto esaki ta lokual un pueblo no meresé. I mi ta kere na término korto, señor Marcosani, bo tin ku atmití ku p'e próksimo dies añanan si bo no engrandesé bo poblashon ku habitantenan di un sierto edat pa nan por surpasá den e e matrix ku esunnan di 60 aña ta asina aki awor aki anto esunnan di di entre 18 pa 35 aña i 40 aña ta asina aki ku e kos ta bira asina aki aki bou nan anto ta bira smal bai ariba na esnan di edat di 60 nos tin ku asosiá nos mes na un fondo di un seguro médiko grandi, un fondo kaminda bo ta haña un pakete hustu pa nos komunidat i por ta asta nos ta paga un prima mas abou pasobra bo mes sa awor aki i tur kaminda na mundu hendenan ta buska solushon pa e tipo di problemanan aki anto nos tin ku atmití ku por ta nos ta muchu chikitu pa nos mes krea e solushon ei pa nos mes Bo ta net esei mi tabata puntra bo tambe señor Schotte. E e e lokual bo ta proponé e ta zona bon, e ta zona great. Pero e lokual ku mi ta ke bo splika mi ta ku kon tòg e premi ei lo no bai kai tòg den e pòtmòni di e pueblo. So eventualmente ta nos mes tin ku pag'é tòg, tòg? Tende, awe via di lei ta strukturá pa bo paga un prima. Awor, via di lei e sèn ta bai pa SVB. Den tur e potnan konserní pa e fondonan aki pone nan kontribushon, AVBZ, OV, ZV, AOV. E punto ta ku awe ora abo tin ku haña bèk lokual bo tin ku haña den fondo nan ta bisa awara tin un problema. Mi por batal bo pasobra mi fondo no ta solvabel. Ke men nos tin ku paga un prima via di lei kaminda nos tin garantia ku nos por haña kuido médiko, anto na drechi. Un por ta asina ku bo tin ku wòrdu uitgezonden pa un otro un pais pa bo haña kuido médiko, anto ta bisa bo, bo sa kiko, ya, nos ta restringí, mi por manda Mi por manda bo pasobra ya awor bo tin shen geval, awor bo no por atende tur shen geval. No, mi por tende tipo di kosnan pasobra ora mi ta tin ku paga prima via di lei, mi a paga prima tur dia. Ke men e prima di lei, lokual nos ta pagando awor aki, tin ku bai pa paga e fondo internashonal ei. E kompania ku por sigurá nos dunando nos un karchi bèk ku nos por usa pa bai Colombia pa paga, pa bai Europa, Hulanda pa paga. Bo ta kere ku lo ta sufisiente pa paga pa tur e e e pueblo vergrijs ku nos tin aki? E punto ta nos tin ku atmití awe ku nos no por sigui het e pòtmòni dje pueblo. Pasobra e solushon na término largu ta ku bo mester tin mas hende bibando na Kòrsou di un edat ku no ta e edat vergrijs pa nos por hasi e fondo solvabel. Anto esei bisa mi kiko e gobièrnu aki despues di e sinku añanan di medida Ku nan ta bisa, Mester a tuma pasobra CFT ta sinta, ta ora e sekretario ta bai e ke konta e bèrdatnan. E ke konta kon bruá nan a lanta 10 di òktober 2010. E ke atmití ku nan por a premirá ku e problema aki lo a tuma lugá pasobra wak pa SVB tabata ta i e minister, kòrda bon, ta SVB, ta e minister di Salubridat Públiko di Antillas Hulandes ku den su kartera e ta responsabel pa SVB. E tabata sa ku e poblashon di Sint Maarten ta mas yòn. E tabata sa. E tabata sa di e problema di e fondo di AOV, e tabata sa di e fondo di SVB, pasobra e kartanan tabata ta den e gobièrnu antiano, den e lachi hinká di será ei. Staten di Antillas Hulandes nunca tende dje problemanan aki. Anto si nan a tende dje problemanan aki, nan tende di e solucion. Anto si nan a kier a atende ku e solucionnan di, nan no tabata por pasobra e otro un gobiernonan den Antillas Hulandes a bisa hold. Ora boso a bira pais Kòrsou, boso a mes atende boso kos. Pero unda e prioriteitenlijst ku e aksisnan tabata tei butá riba mesa pa nos a drenta siguiente dia atende ku nan? No, no ta bèrdat. No ta tin niun lei kla. Si e lei tabata kla, el a pasa ser, el a pasa Raad van Advies, anto e tabata kla pa bai e Staten. Anto esei no tabata e proseso ku nos haña dies di oktober. Sinembargo, mi ta bolbe ripití, Marcosani, pueblo di Kòrsou, awe sinku aña pasa, nan a tuma tur tipo di medida e último 32 lunanan, anto e problemanan no a wòrdu solushoná. CFT ta haña un brevet van onvermogen òf bo ta duna un brevet van vermogen? Pasobra nan a analisá tur desishon i medida promé ku gobièrnu tum'el. Nan a duna nan lus bèrdè. Awor kinan ta bin bisa bo? De de zittende secretaris ku ta yamando yo su funshon di sinku aña ta bisa bo ku ya mester bin mas kos na lugá di lokual nan a wòrdu tumá pasobra te ainda no su solushoná e problemanan. Anto anto bo tin ku atmití i rekonosé ku ta p'esei e gobièrnu ta trahando den portanan será. Anto danki Dios nos por a denunsiá siman pasá 13 di augustus den sala di parlamento ku nan ta trahando riba un OB 11%. Nan a kalumniá mi mes anochi. Ku mi ta papiando mentira, ku no ta bèrdat. Djal, m'a warda Ta weekend. lamentabel ke la lèk. No, m'a warda weekend trankilamente pasa, pa djaluna mi konfrontá e bèrdatnan ku echos. Kon un gobièrnu ta lanta un task force i ta duna nan opdracht pa bai spekulá ku e idea di lanta un omzetbelasting, un OB nobo di 11%. Anto bèrdat, manera bo di, nan ta wor diskutí kon bin e dokumentonan a lèk. Kon bin? E pregunta ta, kon bin ku ora mi duna bo tempu pa bo pensa, e úniko kos ku bo ta pensa kada bes ta kon bo ta dal e pueblo den su pòtmòni. Esei ta di lamentá. Pero esaki bo ta haña bo ora bo tin gobièrnunan formá a base di traishon, hendenan ku no a wòrdu butá dor di pueblo sintá riba e stul, ministersnan ku ta wòrdu butá ku esei ta pió, ministersnan ku ta wòrdu butá ku asientonan hòrtá, Anto ku bo ta weta ku no tin un konekshon moral bèk ku e poblashon. Anto bo ta weta ku hendenan aki ku título di dòkter, meestertitel, nan no tin kunes. Ki nan ke? Nan ke un rapòrtcijfer ku, Ambu, ora ami a goberná, e balanse finansiero madrechele. Sí, kon badrechele? Ten koste di mata un ekonomia, ten koste di sakrifiká un pueblo, mand'ele plaza, slagte riba plasa públiko. Anto ta esei ta pasando ku Kòrsou su poblashon. Un minister tumando desishonnan ku kalke mucha kabando zesde klas ke nivel di rekenen ku nan tin, tambe sa ku dor di introdusí un belasting nobo òf subi belasting bo ta haña mas sèn den kaha di gobièrnu. Pero señor Schotte, e problema ku e situashon ku e schakel di OBE di nos komunidat komersiante, nos ta tende ku nos tin basta tempu ta puntra pa un solushon pa e kos aki pasobra e ta e ta ferfelu pa hasimentu di negoshi. Abo So bo mester sa bin ku solushon pa esei abo to? bo sa dikon nan a introdusí schakel? Dikon? Ok, ban n'e problema. Nos tin un tiki tempu, ban n'e problema. Ora ta tin ABB, ku no ta tin e sistema di schakeling ka aden, nan a schuif pasobra si nan kobra na final, antes esun na final ta retené esèn, anto gobièrnu no ta kobr'el pasobra su compliance, su sistema di kòntròl ta frakasá, ta faya, e sèn ei ta na final, anto e ta dispersé, no ta drenta kaha di gobièrnu. Anto Rena a disidí di traha schakel. Nan a introdusí OB na 1999 ku schakel. Dikon? Pasobra e grupo aki, mi ta INFG, promé ke yega kinanan na final, pasobra kinanan na final den e negoshinan klein Chikitu, mediano, mi control ta malu, ta companianan cu ta drei un omzet di mei miyon florin por ta pa aña, pero mi n'tin control. Anto nan a traha schakel pa nan por garantisa cu nan ta coe sèn prome. Durante e proceso. Correcto, ta p'esey nan a traha schakel. Nan tin cu splica e pueblo dicon na 99 nan a traha schakel. Ta pasobra nan sistema di control tabata malu. Kon por ta ku un minister di finansas a bin bisa bo tres siman pasá ku e tin un problema finansiero dor ku e tin 800 miyon florin riba kaya? Bo sa ke el a kaba di atmití? Ke e tin problema di kòntròl. An, bo ke kita schakel? Kita schakel! Pero despues ora bo tin e mesun pakiko, òf no? Ban bèk. Ora bo ta atmití ku bo tin e mesun problema di 1999 ke tu bai vigente? vigente, kita e schakel. Mi ta reta nan, kita e schakel. Ta bai tin un kaida den entrada ku nan sa bon bon ku dia nan a schuif di ABB bai OB, nan a introdusí un OB ku schakel juist pasobra nan a bini pa atendé ku e problema di compliance. Anto kiko a pasa? Na 2011, ora nos a introdusí un game show, ora nos a introdusí pidi bo faktura, ora e faktura ta drenta bèk den bap pa wòrdu kontrolá pasobra pueblo di Kòrsou ta weta un faktura abou Kue, skibi su nòmber, su fam, su adrès, su number di telefòn, su ID, mand'é aden, tir'é den e tómbola. Ki tabata pasa? Nos tabata lesa sintá den bap. E bònnan tabata kana bini bap. Bo ta tin ku manda hende bai tira kòntròl. Bo ta tin ku bai tira inval. Bònnan tabata drenta. Ora e bònnan tabata drenta, nos por a hasi un kòntròl. E kòntròl tabata bai ken tin krepnummer, ken ta kobra OB, ken ta draag af. Awor aki bo ta siego atrobe. Pasobra Jardim. Promé kos ku el a hasi ta para e game show. Ke el a hasi? Para e proseso di pidi faktura. Ken ta pidi faktura awe? Si bo bai un chines, e no kobra bo OB, ta esei bo ke hasi? Keda sin paga OB pa e produkto sali bo mas barata. So bo ta bisando ku e sistema di kòntròl i di kolektá e impuesto, OB en partikular, a ke ta mesun defisiente ke tabata 20 aña pasá? E ta lokual e ta. I e solushon di ku nan sa pakiko nan a introdusí OB di schakel den pasado, e problema ei ta ei ainda. Ke men, ora nan ta papia bo di kita schakel, anto malesa e konsepto di lei. Nan ta papia di de gevallen. Nan ta papia di beperken. Nan ta papia di elimineren. Nan ta papia di reduceren. Nan ta gaña pueblo. Anto ora bo tende establishment sali defendé, promé ku e minister mes, E OB di 11% ku a lèk. Anto mi ta bisa bo, esaki ta mi trabou. Ami komo parlamentario den e pueblo aki, maginá bo mi sa ku nan ta bai trahando riba un proyekto di lei. Mi tin e proyekto di lei mi dilanti di OB 11%, mi ta weta ku nan no ta eliminé e schakelsan, mi ta weta ku nan ta papia di beperken, nan ta papia di reduceren, nan ta papia di aantal schakels, anto mi ta keda kietu, ey wak, owei. Dia bo sa ku Schotte sa un kos asina importante pa abo komo pueblo di Kòrsou sa, Marco Zani, anto mi ta keda ketu. Esei ta pasobra mi ta sirbiendo un otro un Dios ku no ta mi pueblo. Mi ta un representante di pueblo. Mi ta un parlamentario. Ami, ora mi tin informashon kaminda mi sa ku un bia mas ta bai hit e pòtmòni di pueblo, ami ta e último ku lo keda ketu den e pais aki. Ami lo grita na tur e bientonan ku ta supla den e pais aki pa pueblo sa i e preshon bou di komunidat subi riba e gobièrnu aki pa nos bari e OB di 11% den tòm. Anto ta esei ta lokual a sosodé. Mester bari efe tòm pasobra nan no tabata bai kita tur skakel. Tur mentira e ta, anto si bo tabata bai hasi esei lo bo a usa palabranan manera elimineren van alle schakels. Anto esei nan no a usa den e konsepto di lei pasobra simplemente esei no ta intenshon. Nan intenshon ta subi OB pa nan bai kobra mas sèn den kaha di gobièrnu pasobra tin problema finansiero. Nan no ta kobrando den e kaha finansiero di pais sufisiente sèn pa lokual nan a presupuestá ku nan ta bai gasta. Señor Schotte, tempu kaba laga nos. Permití mi gradisí bo pa bo bishita i nos lo konta ku bo na otro okashon. Sigur, sigur. Semper na orde. Televidente esei ta señor Gert Schotte, ex prome minister di Kòrsou, naturalmente parlamentario, lider politico di partido MFK. Te kina nos a yega awe mañan meinta trempan mitar di shete otro Koffie Noticia pa bo. Kere ku CBA Television nos tin bon programacion na caminda. Nos a topa despues. Pasa un feliz dia. Chao.